Ja mam dosłownie kilka wierszy. Zacznę może od takiego świątecznego, i który chyba jest najbardziej przystępny z mojej poezji. Pod uśmiechniętym krzyżem. Jak dawniej ogień trwa, okna śnią, głos rozbrzmiewa. Jak dawniej wszystko jest okej. Przecież łamie na zgodę, jeden to nie grzech, jest jeszcze miejsce. Przecież wszystko jest okej, jak dawniej. Więc czego nam brakuje? Jesteśmy razem, spokojni i radośni. Jesteśmy my. Jak dawniej, wszystko jest okej. A na krzyżu? Jezus. Nie przemówi, nie będzie lśnić, nie zapłonie. Dawno temu łamali go na zgodę, wiedząc co to grzech, odebrali mu mowę. Na całe szczęście, pod uśmiechniętym krzyżem, wszystko jest okej. I ostatnio piszę mniej przystępne rzeczy, ale bardziej skupiające się na pewnych specyficznych stwierdzeniach. Milcząca noc, której mówię dobranoc, pomimo ciemnej strony księżyca śni, rozkosze bezsłownych dźwięków, koszmar z czapką klauna, dni o smaku bezy, a mrok, krótki ludzki sen, wstań, nim minie. Boski plan, tak pięknie brzmi powrócił, utęskniony smak raju, kiedy dłużej wyczekuje kanapki z serem niż ciebie. Odjechał wprost bezużyteczny, pociąg do słów o niczym, kiedy wisisz na peronie razem z swoją tuniką. Tkany aż do zmroku poranek zaskakuje rozkładem jazdy, kiedy nie ma już znaczeń, a zostajesz tylko ty. Coraz trudniej kroić. Nie wiem, czy to zaleta poważnych słów, czy zwykłego dzień dobry. Ciekawe, dodaję, poszerzając horyzonty. Te szare i dalekie, jak ubiegłe lato, marchewka z groszkiem, dni bez daty. Nieważne, wszystko to ginie pod kopytami tysiąca bezgłowych koni galopujących w dół. Ile w tym prawdy? Tyle, ile cisza mieści łez, kiedy zamiast marchewki sięgam po cebulę. I w sumie ostatni wiersz, który jest takim dużym wyrazem buntu, ale zahaczał tematykę, którą pan nam przedstawiał, czyli taką, można powiedzieć, wojenną, jakiegoś konfliktu. Sól. Najbardziej zasłoną sól tej ziemi, gdy pełzną z pomorza dnie, otaczam się sobą. Może to racja, słono zapłaci, kiedy sól odpłaca się solą, ziemia nic nie urodzi. Każdy sprzeciw, zaposypane solą rany, to zeschnięty płód, solą się stanie. Taką ziemię lubię najbardziej, która z powiek, rzęs i dłoni tworzy rolę dla kolejnej, kolejnej soli.